le sable entre mes doigts. Il en va ainsi depuis tant d'années. Sitôt que reviennent les premières pluies froides d'octobre, je me sens revivre. Alors que le sang se retire dessous l'enveloppe des jours, alors qu'on distingue que quelque chose s'est ralenti dans le mouvement du monde, lumière plus courte des soirs, départ des oiseaux, déposition des feuilles, plus aucun parasol sur la plage, de rares promeneurs avec leurs chiens marchent contre le vent jusqu'au bout de la jetée, puis disparaissent un à un dans les embruns. C'est à ce moment-là que je me remets à peindre, que je m'autorise du moins à le faire. Je parviens à sortir de ma torpeur, de mes quelques habitudes imposées de vieillard inutile, de mes incessantes oscillations entre une haine de plus en plus invalide et un dégoût en perpétuelle expansion. L'automne signe alors ma renaissance et m'octroie l'apaisement nécessaire au travail. Les pinceaux ne tremblent plus autant entre mes doigts. Les contours du tableau ne tanguent plus devant mes yeux comme un navire pris dans les gouffres. Les couleurs ne cherchent plus à me trahir en s'abîmant dans le tourbillon boueux des étoiles. Et l'écho de la mer, enfin si clair ce soir, entre les pins noirs que je plante à grands coups de couteau et de brosse sur ma toile, le tocsin de la mer retrouve enfin la précision insolente de mes 8 ans. Quand je pouvais encore gravir en courant les dunes avec ta main dans la mienne, sous l'immense mansuétude des ciels d'autrefois.